Pokok kor lalèngghi sanèka sampèyan nèka mangkèn èsapora dhusa. Sala sampèyan dhusana èsapora. Rèng seppona panjhennengngan sè sèdhâ mangkèn èkhosos padâ èsapora. Amin, Allahumma. Dhâddhi mon èkèr-pèkkèr, ontongan sampèyan bân tuan rumah. Tuan rumah nèka ta' cokop 50 juta mangkèn. Terop, dhâ'ârân, sound system, kameramen, para habaib, para kèyaè. Amodal ghulâ bân sampèyan kan bhunten, tinggal toju', èberri'i berkat, lèman, dhusana dhibi' èsapora, dhusana rèng seppona èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, la entar ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Jhâ' rèng ta' amodal padâ ghânjhârânna èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghu ta' pas bhunga bânnè roja' nangghâ' pangajiân, ya, Pak. Dhâddhi mangkèn ka'dinto, dhâddhi pangaporana dhusa sè è lem kobhur. Pas bâdâ sè ngoca' mangkèn, Pak, èngghi. Cèpon ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân nèka ta' dâpa'. È Sampang nèka aman. È Bhângkalan ada pondok pesantren besar. Kiai berpengaruh. Pondok pesantren banyak santrinya. Bahkan sudah menyebar di empat kecamatan. Ta' endâ' atahlil, ta' endâ' molodhân. Anapa? Karena berdasarkan sebuah hadis, "Iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Bahwasanya setiap kalakowan sè ta' èkalako bi' Kanjeng Nabi ka'dinto bid'ah. Mon bid'ah nèka sessat, mon sessat maso' naraka. Dhâddhi mangkèn sè hadir nèka ahli bid'ah maso' naraka kabbhi. Sè aceramah dâ'-adâ' berarti ka naraka nèka. È Bhângkalan, Bapak Ibu hadirin, mon bâdâ ghu'-lagghu' dhâbu ka'dinto dâpa' ka Sampang, padâpa' bi' panjhennengngan ka pèssèra bisaos. Ghulâ bân sampèyan abâdâ'aghi tahlil nèka bânnè kèng ta' tao jhâ' bid'ah. Ghulâ bân sampèyan bânnè kèng ta' ngartè ka hadis bid'ah nèka, tao kabbhi jhâ' bid'ah. Mè' èkalako. Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka èbâgi dua, bâdâ bid'ah bhâghus, bâdâ bid'ah nèka jhubâ'. Nèka secara ijmal, secara global. Secara rinci, bid'ah nèka bâdâ sè adhâbu empa', bâdâ sè adhâbu lèma'. Bid'ah, kèng makè bid'ah hokomma bâdâ sè wajib. Contona, pembukuan Al-Qur'an nèka bid'ah, Bapak Ibu hadirin. Kanjeng Nabi ta' pernah abukuwaghi Al-Qur'an. Kèng ca'èpon ulama, bid'ah kèng wajib hokomma. Karena setelah Perang Yamamah, 70 penghafal Al-Qur'an nèka wafat. Mon ta' èbukuwaghi bi' Sayyidina Abu Bakar, Qur'an tako' ta' dâpa' ka Sampang dâ' kaulâ panjhennengngan. Dhâddhi bid'ah kèng wajib. Bâdâ bid'ah nèka sonnat. Bânnè sonnat èkalako Kanjeng Nabi, bânnè. Bid'ah sonnat nèka ca'èpon ulama, bid'ah kèng èanjurraghi untuk èkalako. Contona, membangun pondok pesantren. Tadâ' hadis Kanjeng Nabi abângon pondhuk, tadâ'. Kèng sayang, è Bhângkalan mangkèn sè ngoca' bid'ah nèka padâ andi' pondhuk. Ca'na ghulâ pala bid'ah mè' ta' parempa' pondhugghâ jiyâ. Sè orèng naraka kabbhi sè bân dhibi' bhendher, èngghi napa èngghi? Ghulâ paènga' ka dhâbuna Gus Dur, "Akè kang apalè Qur'an hadis, senneng ngapirkè marèng liyane. Kapir dhewe ta' dhikadhekki, yen isih kotor ati akali." Arapa mè' cengngeng, Bè? Ta' ngartè, Bè? Lè ka bahasa nèka ta' ngartè? Oh, ya padâ èngghi. Jhâ' rèngan ghulâ padâ Madhurâna, jhâ' ghulâ Bhângkalan ka èngghi. Mon Habib ghellâ' orèng dâri Jhâbâ pola paham bahasa nèka. Ghulâ jhâ' Bhângkalan. Kèng orèng tadâ' parcajâ mon ghulâ kabâlâ dâri Bhângkalan, polana mowana nga' rèng Arab èko èngghi. Lè mangkèn tahlil, bid'ah maso' naraka, entar ka kobhurân, kafir. È Bhângkalan, Ka', kafir ka kobhurân. Padahal sè èbâca, "La ilaha illallah." Ta' nèka sè èbâca è kobhurân. Orèng kafir 70 taon, Ka', adhâbu la ilaha illallah nèka Islam. Masa' ghulâ bân sampèyan Islam bâgi kènè' adhâbu la ilaha illallah ka kobhurân pas dhâddhi kafir? Nèka mon èpèkkèr makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra maso' akal. Èngghi napa èngghi? Kafir mangkèn è Bhângkalan ngoca', "La ilaha illallah." Èkafèrraghi. Padahal orèng adhâbu la ilaha illallah nèka lebbi sampè' èghibâ matè ca'èpon ghellâ'. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Orèng nèka mon kalimat terakhir la ilaha illallah, pastè maso' sowarghâ, ta' kèra torassa naraka. Mangkana mon adhâbu la ilaha illallah nèka pakhusyu'. Jhâ' ghulâ bân sampèyan adzikkir mon adzikkir, atahlil mon atahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, pas nasè' kalowar. Makè atahlil ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ'-rajâ'ân. La ilaha illallah, kènè' èpajhâlân. La ilaha. Kapan rajâ pas èsabâ' dâ' iyâ. Bânnè, bânnè kanto, Ka', bânnè kanto adâ'. Sè bânnya' nèka è Jhâbâ, Ka'. Jhâbâ Tèmor. Mè' panyarè èpènthong molèna jhâ' entar dâ'-adâ' dâ' enna' rèya. Mangkana ca'èpon Al-Habib Abdullah Al-Haddad, kalimat la ilaha illallah nèka sè langkong saè, jhâ' patè'è. La ilaha illallah. Èpatè'èn, bhunten. Ta' kalèro. Kèng ca'èpon orèng ngajhi tajwid korang saè. La ilaha illallah. Tor kadhâng sala ngèpatè'è ghi' thak-nyenthak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pulpènna malaèkat ghâ-ghâgghâr. San ta' ghâllu, yâ bâdâ tor kadhâng lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Can malaèkat jhâ' empapiyara colo'na jâ'. Dhâddhi, pola tahlil nèka la pas paongghuwân èngghi, karna kalimat ka'dinto bisa adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana usaha'aghi orèng nèka mon sèdhâ talkèn kalabân la ilaha illallah nèka, Ka'. La ilaha illallah. Sanèka. Bâdâ sè adhâbu, "Tad, mon ètalkèn kalabân la ilaha illallah lanjhâng ghâllu, tako' partengnga'an adhâbu la ilaha illallah pas pegghâ' pas matè, tako' matè kafir." Dhâbuna Syekh Ismail Osman Azzan Al-Yamani, "Bhunten, mon bâdâ orèng adhâbu la ilaha illallah, ghân partengnga'an pas matè ta' dâpa' sè adhâbu la ilaha illallah, maka nèka ètolès adhâbu la ilaha illallah kamilan secara samporna." Bâh, kan ta' dâpa' ghellâ', makè ta' dâpa' jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu èngghi. Dhâddhi pagghun. Tor kadhâng kan èngghi, pas èghântè tor kadhâng ètalkèn Allah. Bhunten ta' kalèro. Coma sè èanjurraghi bi' Kanjeng Nabi, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." È compo' la kadhung katomanan bâlâmbâ èngghi. Orèng matè lo' ètalkèn nèka. Ètalkèn kalabân lafat Allah nèka. Ètekkeddhâghi ka kopèngnga, èpakajâ. Saarè samalem ta' ambu sakalè, ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' è ghârâ ma' kodhungnga sè nalkèn. Jhâ' ghellâ' grupna kakè, Bu. Sala laguna lagu sè ngès-marèngès rowa. Allah. Enjâ' nemmo dimma laguna ca'na ghulâ. Napa-napa polè sè matèya, jhâ' ghulâ sè bârâs ngèdingngaghi marèngès. Allah. Amolaè sobbhu sampè' asar ta' ambu sakalè. Asar ngara lesso, ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko'?" Bâlâ ta' lem matè cekkel, Bu', lè marè, Bu'. Èghântè bi' embughâ, embughâ andi' lagu cong santa'an polè. Allah! Allah! Mon kèna' sèket kalè makè kemmèna ngencat mon ajâ èngghi. Dhâddhi talkèn, "La ilaha illallah." Mon la aghuli jhilâna, jhâ' terrossaghi. Artèna ta' osa talkèn polè, cokop makè ngoca' sakalèyan. Mangkana hebatta kalimat la ilaha illallah nèka makè la ghering sara pagghun bisa ngoca', karna ta' osa akebbi' bibir. Jhilâ tho' aghuli bisa adhâbu la ilaha illallah nèka. Dhâddhi mon la jhilâ nèka aghuli ambuwâghi, Bu'. Dântè' bhâi, jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Sambi ajâgâ maca'aghi surah Yasin, maca'aghi Ar-Ra'du. Dhâddhi ta' osa talkèn tho'. Palèng-pèngen sè matèya juwa. Makè la sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn matèna kèdhi' marè Isya ta' ponapa, ta' kodhu abhâreng. Dhâddhi bânnè, pas, "La ilaha illallah," pas mèrèng matè dhi. Indosiar ajâ, Bu'. Dhâddhi ta' kodhu abhâreng, sè penting kalimat terakhir kalimat la ilaha illallah. Marèna nèka ta' abu-dhâbu kèya, makè matè lagghu' padâ. Maca'aghi Yasin sambi adântè', tako' akandhâ laèn, jâgâ sambi maca'aghi Yasin. Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi dalam tafsir Ibnu Katsir adhâbu, mon bâdâ orèng matèya èmaca'aghi surah Yasin, nazalat alaihir rahmah, toron rahmatta Allah. Mon la rahmatta Allah nèka toron, kongang nyabâ nèka èdhâbu ta' kèra sakè', Ka'. Nyabâ nèka sakè'èng padâ bân ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècacca 1000 kalè kalabân peddhâng. Kèng coma ca'èpon ulama, kongang nyabâ nèka èdhâbu ta' sakè'. Karna sè nyabut nyabâ nèka bânnè coma malaèkat maot. Nyabâ nèka bâdâ sè èdhâbu kalabân Allah secara langsung. Pasèra orèng sè nyabâna èdhâbu bi' Allah? Orèng sè ahli maca ayat kursi salastarèna abhâjâng ba'dal maktubat marratan wahidatan. Pasèra orèng marè abhâjâng maca ayat kursi sakalèyan, maka orèng ka'dinto ta' èpèsa antara dhunnya bân akhèrat bân sowarghâ kacuali kalabân patè. Bân orèng nèka mon matè ta' kèra èghâressa sakè' cabuddhâ nyabâ, karna Allah sè nyabu' langsung nyabâna orèng sè adhâbu ayat kursi salastarèna bhâjâng lèma bâkto. Mandhâr bisa ngamallaghi, Ka'? Mangkana ayat kursi nèka mal-amalan hebat. Bânnè karo kèng ketika lastarè asolat, nga' ri'-bâri'eng kan bâdâ isu ta'on, ta' ènggi, Ka'? Bâdâ rèng lok-olokan panè jâwâb matè. Bâdâ rèng ca'-ngoca' panè sambit robbhu è sokobâna, bâdâ rèng lok-olokan sèng malem. Maka dâri tako' sè lakè' bân sè binè' melkot ka dâlem kamar. Cè' lagghuna kapan kalowar, alhamdulillah, sepeda motorra èlang. Bânnè ta'on ta'èn ajeng. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, mon bâdâ rèng lok-olokan sampèyan jhâ' kor-mokor buru. Pola ta' èjâwâb, jhâ' jâwâb mon tako' teppa' ka ta'on, kèng jhâ' nyèmpang jhelling dâlem kaca. Mon tadâ' orèngnga, berarti nèka sètan. Mon carana sètan, sampèyan maca ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim," bâli'i pèttong kalè. Sètan nèka bhâkal buru, Ka'. Sampèyan dhi' kanto entara ka embong camplong lowar. Dâpa' ka tengnga jhâlân tadâ' romana orèng, pas jâgâ buluna kolè', macem bâdâ sètan arè. Ambu ghâllu sampèyan maca ayat kursi sakalèyan, "Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim," bâli'i pèttong kalè. Maka sètan è tempat nèka bhâkal buru. Mon sampèyan la maca ayat kursi sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Iyâ, mon pagghun tako', kan. Ajiyâ, iyâ, mon èbâlâi pas ghellâ'-ghellâ' rèng dinna' jiyâ. Wa' teppa' ka rèng ngapa dinna' rè pajhât sarana ghâllu. Dhâddhi tengnga malem mon bâdâ lok-olokan, ta'on-ta'on, jhâ' jâwâb pala tako', kèng jhelling dâri kaca, mon tadâ' orèng, berarti sètan. Maca'aghi ayat kursi, "Wala ya'uduhu," bâli'i. Ghi. Kèng mon bi' sampèyan èjhelling pas bâdâ orèngnga, Ka'. Bi' lebbi orèng nèka sè asowara pas maso' ka kandhâng, ayat kursina sabâ', kursina paccolaghi ka cèthagghâ jâ. Ajiyâ malèngnga sapè. Mangkana ayat kursi nèka termaso' ayat prèmbhun, Ka'. Termaso' mujarrab, sampè' orèng mon ahli maca salastarèna abhâjâng èkawaris Allah sè nyabut secara abâli polè. Dhâddhi maca'aghi Yasin sè partama. Mon sèdhâ'â, la marè adhâbu, "La ilaha illallah," maca'aghi Yasin. Nazalat alaihir rahmah. Mon Yasin nèka èbâca, toron rahmattèpon Ghustè, sehingga kongang ta' sakè'. Bân polè maca'aghi Yasin nèka ca'èpon ulama targhiban fil akhirah. Nombuwâghi parasaan senneng ka orèng sè matè terhadap akhèrat. Karna Yasin nèka èbahas tentang matè èbahas, naraka èbahas, sowarghâ èbahas. Sehingga orèng pan èmaca'aghi surah Yasin ngartè akhèrat ka'dinto èssèna ponapa'an. Mangkana ghulâ bân sampèyan kan insyaallah mon Madhurâ pastè Yasin nèka apal kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Tekka'a Yasin nètto' ènggi. Ènggi sè pentèng la abânggi, Ka'. Apal Yasin nèka malarat, Yasin nèka bânnya' ayat sè padâ. Mobinna bhâi pètto', wa ayatunna bâdâ bârâmpa ca'na sampèyan, duwâ'. Tello', ènggi. Mangkana mon ta' patè apal ngari-bâring bânnya' rèng matè, akhèrra kèyaè bhândhung tahlil tèghâ ta' nemmo kèyaè. Sè bânnè kèyaè mimpin Yasin kèya. Sala ta' patè apal, pas ta' neggu', lebur ollè satengnga Yasinna langsung marè. Aslina maca'a sanèka, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' patè apal, pas ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Emba'i budi pas ngoca', "Lebur, Cong. Mèndhâ' lekkas ngakan, naè. Ghu' malem kakè polè, yâ, sè mimpin." Bâh, Yasin nèka hebat, Ka'. Kanjeng Nabi hijrah dâri Mekkah dâ' ka Madinah, dâri Mekkah dâ' ka Thaibah, dâri Mekkah dâ' ka Yasrib, yang sekarang dikenal dengan Madinatul Munawwarah. Dâlemma Kanjeng Nabi nèka dipagar bettès karna bâdâ kabhâr Kanjeng Nabi hijrah. Dâlemma Kanjeng Nabi èamba' bi' orèng kafir. Kanjeng Nabi nèka è dâlem tello' orèng, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi. Akhèrra Sayyidina Ali èpakon bi' Kanjeng Nabi, "Ali, kakè tèdung è tang katèdungan, yâ, engko' bân Abu Bakar kalowara." Sayyidina Ali nèka kasokan, ghellem. Jhâ' teppa' ka ghulâ kan ta' ghellem, Ka', èro tèdungè nèka, jhâ' lakar katèdungan nèka sè èpatè'ana, Ka'. Jhâ' sakèng teppa' ka ghulâ kan usul, bâ mè' ghulâ Kanjeng Nabi, pola Sayyidina Abu Bakar towa'an nèka. Sayyidina Ali sakèng dâri bhâghussa langsung asarèn è tempat sarèna Kanjeng Nabi. Padahal tempat nèka sè èpatè'ana. Kanjeng Nabi kalowar dâri dâlemma bân Sayyidina Abu Bakar. Rèng kafir ngamba'. Napa sè èmaos bi' Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi maos nèka, nè. "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Sampè' ka ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda." Kami ciptakan dari depan tutup. "Wa min khalfihim sadda." Dari belakang tutup. "Fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Maka mereka tidak bisa melihat. Dâri Yasin sampè' "Wa ja'alna" èmaos bi' Kanjeng Nabi, kalowar Kanjeng Nabi kalabân Sayyidina Abu Bakar, rèng kafir sè mella'-mella' matana pèndhâng. Mella' kèng ta' ngatèla', sè peddhâng coma Sayyidina Abu Bakar. Ta' èsettop karna Kanjeng Nabi nyangghu bâdâ è dâlem. Padahal Kanjeng Nabi ka'dinto kalowar asareng Sayyidina Abu Bakar, ghârâ-ghârâ Yasin nèka ta' èkatèla'. Dhâddhi dâri Yasin sampè' "Wa ja'alna" nèka mala-malan maèlang, Ka'. Pola tapèpèt sampèyan ghu'-lagghu' amallaghi. Ajiyâ, pas langsung aghellâ' mon èberri' mala-malan kala ta' kèra mandhi mon dinna' rèya. Sala ta' èamallaghi, ghellâ'. Ompama tapèpèt, Ka', sampèyan dâri ka'anto entar dâ' ka Bhângkalan. L300 nyamana jâ, Ka', iyâ. Paèdina'aghi jâ' karo bâdâ mobil lèbât la, Ka'. Billahi mon ta' èkaparlo molèya engko'. Sala ghellâ' sè adântè' è lowar ghulâ lebbi sajjhâm. Arè ghi' ta' ngakan, Ka'. Abânjâ, Bu', bânnè kèng rep-arepan nasè' ghulâ. Dakwah nèka Termasuk kawâjibhân bâdâ bi' Kanjeng Nabi sè bisa, dhâddhi ta' ollè èporop kalabân materi. Mon pas bâdâ rèng apidato kèng ngarep nasè' nèka dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngonjhâng tokang pidato ta' èberri' nasè' kèng. Dâpa' ghândhemma ghi' buru kami èlang rènga. Itu mèl 300 ro ta' iyâ. Dhâddhi Yasin sampè' wa ja'alna mala-malan mai. Mon kapèpèt, mon kapèpèt, Ka'. Mon mala-malan kan ta' nèng bâcatto', kèng mon kapèpèt amallaghi bi' sampèyan. Ompama sampèyan entara ka Bhângkalan dâri kanto, ngèbâ sapèda, sapèda ablong adâ' soraddhâ. Dâpa' ghân Sampang kottha, pas bâdâ polisi nyegghât, dâ' emma sampèyan, abâli polè ètabâng. Maka carana sampèyan neng-enneng patennang, ghuruna khosos maca'aghi Fatihah, Fatihah sè terakhir niyattaghi, "Ya Allah, kalabân barokana Yasin mandhâr èlanga." Pas maca Fatihah, pas maca Yasin, sampè', "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Sarèpo gheppa' sapèdana. Marè èsarèpo sapèdana, marè ègheppa' sampèyan pas lèbât è adâ'na polisi, laonan saos, Ka', sambi mèsem. Insya Allah, sampèyan molèna molèya dârât. Mè' ta' mandhi tat Yasinna, mè' ta' mandhi iyâ ghellâ' sè anyo'on mandhâr èlanga juwa. Ontong karo sapèdana tho sè èlang ta' èlang bân rèng-orèng ajâ. Bânnè Yasinna sè ta' mandhi, Ka'. Bânnè Yasinna sè ta' mandhi. Kaulâ bân sampèyan onder dhilla budhu. Mangkana ca'èpon na'-kana' santrè, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Mon la ta' yakin, ta' kèra, mon lambâ' nèka kala' mandhi yakin ongghuwân. Kor yakin sampèyan, Ka', Yasin nèka kaulâ serrèng ngabâlâ. Luar biasa Yasin nèka. Aèng ngalkal, Ka', aèng panas nga' nèka nè, pangalkalè papanasè. Maca'aghi Yasin lèma kalè, cellep aèng rè, Ka'. Hah? Aji, ya mon èbâlâi pagrid. La ta' abdhina mala-malan kèya ko' enjâ' apa? Budhu mon èterrossaghi rèya. Mon èbâlâi sè la ta' ètoro'è lo'-ghellâ'. Nèka ta' èmaca'aghi Yasin la cellep, bismillah. Bângkè, Ka', rèng apidato nga' ghulâ nèka jhâ' sakèng sepeda motor, sepeda motor ajhâlân. Mon ajhâlân parlo bensin. Mon sampèyan kan sepeda motor èparkir. Pas èparkir knalpotta ngokos ta' ambu sakalè. Enjâ' terrossaghi, pas èbuwâng rokong dâggi' katra. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè nomer 2. Napa sè nomer 2, Ka'? Arra èlang dulat. Cè' lebur ngajhi dinna' rè mèndhâ ghi' ta' toron la èlang kabbhi èngghi. Sè partama, faèdah haul ka'dinto, birron lil aba'i wal ummahat. Towan roma mangkèn ètolès na' poto sè ngabhâktè ka orèng towa, meskipun rèng towa ampon sèdhâ. Karna ketika èdu'aaghi, maka ka'dinto dhâddhi panghapus, dhâddhi pangaporana dhusana na' poto ka orèng seppo, ca'èpon Kanjeng Nabi. Sè nomer 2,